Jo, kardom don marli atum. Pini ke neli jo bike pen dambom lapusonsi neli video sesemarlo. Labangso bike pen dambom lake neli Dokmoka dam-et pen ako non Phuloni kedam athu angdeng anlo. Lasi labang ke non neli Langhin leji dokdoklo, Langhin par-et ako non Phuloni lepo. Si labangso video semarpon ke lasonlo ho, je neliphan jirpo atum nangkachophapon do. Lason achophapon athepi alamthe abang lahenlo, je neli video alanglitum nangkelangdun pen ning sampik. Neli video lapen neli channel along kedam pen, YouTube channel along dam pen alanglitum kelang ning sampik. Si neli jirpo atum aphrang bihek pen sitame nelitum lapuson chingki chethan long mesen sen ajirpo. Si alanglitum neli video nangtheklong pen nangchophapon alam abang ke lalo, je hala ilitum la APHLC jitu labangso political party, labangso along neli ahin pen kedodun ajok alanglitum sitame ning nangsamlo lapen ansose keklem kedam thuji aphan koson abidi pensi kemeji ma, laso chingvai chingsaiji aphan ako neliphan ta nangchophapon lapuson. Lasi neli son thakthaklo, alanglitum sitame mane thang political party along abang ke aning si kangsam pu aphan chot, puthot apor politically along lutdun pensi isi pine sonbak arpu ke-endun lapen pine lapuson puta ave. Puthot apor APHLC a-supporter lo alanglitum sitame. Lasi neli son thakthaklo, mane lasi alanglitum ta ning sampiklo, kedamtang last MAC election. Hala last MAC election ahut penlo alanglitum sitame lapu ilitum APHLC nasi support lo. Lasi lason thakthaksi alanglitum pini an sitame ning kangsam neliphan labangso YouTube along nangtheklonglo pensi mane nangchophapon. Lasi neli ahin pensi gari angthu chothailo, lapen gari angthu chothai neli kadokave lo, ong-e 300 neli gari angthu chothai pensi alanglitum along damlo, kadokave pirthe pirthe alam neli chingki chethan tekanglo. Pen ansose ilitum regional party labangso APHLC ilitum ansose kethirthipji pen kemesenji aphansi neli sitame lamklar hadak than tekanglo, pen chingki chethan tekanglo, alanglitum sitame neliphan son thakthaksi ning nangchethelo. Si sitame haladak jitu kachingki kachethanpon a-video labang ke ahok ning oipon nangne rat atum sitame, labangso video abang neli non mat abang ke paklangponpe lang. Athema paklangponpe lang pu adim abang ke je alanglitum sitame isi je monit atum pen komane pen abang ke hoitu labangso along ning chingsamse lapen lason lapu isi monit ke non ahut abang ke kachejong akai dopik. Si alanglitum aphan abang ke non mat abang ke paklangponpelo. Sitame labang ke mo neli labangso neli YouTube channel along pen neli paklangponji, je lahenlo halaso ahut kachingki kachethanpon amonit abang ko abangpi atumlo pu abang neli nangpaklangponpo. Lasi non amat abang ke neli nangpaklangponpelo, lasi alanglitum along sitame neli chingki chethan tekanglo, alanglitum si nangchophalo, neli sitame alanglitum aphan choro parpik anlo, la Dokmoka pen alanglitum bang kadokave bang 13 neliphan nangchophapon apot, ladak bang 13 along pen abang ke neli jirpo aphrang pen nelitum dak dorapet, thakrapet do, lapuson abang ke bang hinivet. Ladak bihek pen nelitum juirapet ajirpo abang ke bang hinivet. Si la bang hini pen kadokave bang 11 arat abang ke alanglitum ajirpo. Sitame alanglitum tame neliphan nangchingki aphan mane ning sampiklo, amatsi ladak nangchetongdun, neli kadokave tame hadak sasu si jun tekang phrui chotlo. Labangso along kadokave klemdam-et jat-et pen chingki chethan tekang-et pen pirthe kadokave alam klardak pen nelitum chingki chethan tekang long pame pen neli pen tame anse hadak pensi ako puthot Phuloni puthot ako chevangthulo. Si non neli Langhin ke nangpar-etlo jo, lahenlo Langhin town lo. Jo, lahenlo Langhin town lo jo. Si Langhin nangpar-etlo, non Phuloni dolang. Si Phuloni along abang sitame ladak tame son thaklo, mane arni kaprek abang ke neli apor thikponpedetlo. Phuloni along sitame thema arni isivet apor chepamamvet po pulo, apor ta durekpik amatsi. Lasi non abang ke labangso along ladak ta kadokave bang 15 do pusi neliphan la phone pen lamrihing pen nangpachini. Lasi hadak sasu kadokave aphan ta ahoklo, neli Dokmoka along sitame neli pasik sakse, neli ahin pensi tangka poisa sitame asapvet pen che-finance si, neli ahin pen bar si hadak sitame ahok alanglitum aphan anisan kecho aphansi neli ok ta nangpi tekanglo, lapen han nangpi tekanglo. Sitame neli abangke thik tekang kelo, alanglitum ning ringnupik anlo. Lasi neliphan ningduklo laso alamthe apot dak apot. Sitame than tekang pamelo, amatsi neli sasu si jun tekang chotlo, lasi vangjuilo. Si non ladak Phuloni along sitame lason thaklo, kecho kejun abang kadokave la bang 15 do pulo. Bang 15 aphan sitame neli ahin pensi thiklo, kadokave alanglitum sikdang tekang-etlo pusi, sikdang laplo, nanghongkok chotlo pusi neliphan non birta nangpale. Lasi lahenlo donmarli atum, lasi lason athaksi ilitum APHLC along tame pu-an ning nangkachingsam dun atum penang an doji. Si neliphan ko-an ma nangkehang. Mantu sitame nanghang sita chok, nanglitum matha pori neli vangvekji. Neli vangvekji lapen neli nangchetongdunvekji. Pen la nanglitum ko-an ma nanglitum helo sitame chok, neliphan nangchopha pote va achok, thang alam ave neli vangji. Hadak bidi suri kadokave sitame ilitum chingki nangchethan nang. Laso ateng pen le ilitum damnang sitame isi alam abangke lalo. Anuttin sitame thirthip nangji lapen dothip nangji pen monit atum alam dak ihin pen ihin alam apo nang-ejokdun alam abang arjujedet nangji. Si APHLC long live, lahenlo neli kepudam abangke tribal unity long live, ansose ilitum non next MLA election abangke ilitum APHLC pahai lonang, lapu-ansi neli lam ingtonkoklo. Lasi la non abangke kibalo neli non dak jo, dak Pram along anlo, lasi neli non Phuloni damji, jirpo atum aphan dak sake er kenam piponji jo dak Pram along. Si lahenlo jo donmarli atum de, honte lapu-ansi ingtonkoklo.